Amma ba'du, anapun samarèna, ai ba'da tsana 'ala Allah. Nèka lafal biyasana èongkapaghi sareng Rasulullah nalèkana akhutbah, nalèkana akhutbah. "Fama balu aqwamin yasytarituna syurutan laysat fi kitabillah." Maka dhinèng apa? Dhinèng apa? Panèka tèngkana bânnya'-bânnya' kaom, yasytarituna hale padâ aghâbây syarat kabbhi kaom syuruton kalabân bânnya'-bânnya' syarat. Laisat sè tadâ' ponapa èngghi syurut fi kitabillah è dâlem kitab ajunan Allah. Ma kana min syar'in dhinèng ka'dimma-ka'dimma bhârâng. Min syartin, dâri syarat. Laisa panèka tadâ', atau min syartin panèka dâri syarat. Laisa sè tadâ' ponapa syarat fi kitabillah panèka dâlem kitab Allah, fahuwa maka dhinèng syarat batilun panèka batil. Wa in kana mi'ata syartin, sanajjân èpangghi ponapa syarat, mi'ata syartin panèka 100 syarat. Qada'ullahi ahaqqu, dhinèng potosanna Allah, ahaqqu panèka lebbi berhak. Wa syartullahi autsaqu, bân dhinèng syarat Allah autsaqu panèka lebbi kowat. Wa innamal wala'u liman a'taq. Bân angèng pastèna dhinèng wala', orèng sè dhâddhi wala'. Liman panèka kadhi orèng a'taqa sè amardhika'aghi pasal ka'dhissaghi man. Napa wala'? Sampèyan ngajhi, bâdâ è dâlem kitab Faraidda sampèyan. Di antara ahli waris ka'dinto mu'tiq. Mu'tiq nèka orèng sè mamardhika. Sabiyasana orèng ka'dinto laqabbhâ èsandherraghi dâ' ka bângaseppona sè lambâ' nèka èmardhika'aghi. Al-Ju'fi, Al-Ju'fi ka'dinto artèna lambâ' embana èpamardhika bi' orèng dâri qabilah Ju'fi. Dâri qabilah Ju'fi, makè èsandherraghi. Dhâddhi nèka wala'. Wala' ka'dinto orèng sè mamardhika. Makè la binè', makè binè' narèma warisan, mu'tiqah. Mu'tiq bân mu'tiqah narèma warisan. Dhâddhi orèng ka'dinto pan la marè èpamardhika bi' orèng, bhender orèng nèka mardhika. Alako pèssèna dhibi', la ta' bisa nèka. Tapè orèng sè èpamardhika nèka andi' ikadhân nyamana ikadhânna wala'. Sè kodhu abhâktè, sè kodhu wafa, sè kodhu ngormat, sè kodhu ghâtè padâ bân ghâtèna kaulâ bân panjhennengngan ka orèng towa, ghâtèna kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ghuru bân laèn samacem nèka wala'. La'allahu ka'dinto è dâlem kissana wala'. Intina, al-ibratu bi umumil lafdzi la bi khusus sabab. Mungkin sebab terjadina è dâlem bab wala', yakni bi' engko' pamardhika'a, kor sè dhâddhi wala' bâ'ân saompamana tang majhâdhi' otabâ tang anu. Nèka syarat sè bertentangan kalabân hokom Allah. Innamal wala'u liman a'taq. Liman a'taqa. Umpamana bâdâ orèng asyarataghi ka'dinto, kullu syaratin, setiap syarat yang bertentangan kalabân syariat, kalabân napa sè bâdâ dâlem Al-Qur'an, ya ketentuan Islam, nèka batilun. Lagi contoh la padâ. Manabi è dâlem kitab-kitab fikih, kullu syartin yunafi atau yunafi muqtadal aqdi batilun. Nèka padâ bân akad ka'dinto. Engko' maghâdhiyâ. Maghâdhi apa? Maghâdhi mobil. Kor èangghuyâ bi' engko'. Mon ta' èangghuyâ, enjâ' engko' ta' bâdhi otangan. Orèng maghâdhi nèka jaminan dâri otang. Nèka bertentangan kalabân muqtadal aqdi. Karena muqtadal aqdi nèka bhârâng ghâdhiyân lo' bisa èangghuy. Dâri mon terjadi nga' samangkèn ghâdhi èangghuy, jhâ' sabâ'aghi neng akad. Dâlem fikih Syafi'i nèka lo' nemmo jhâlân mon è dâlem èsebbhut syarat è dâlem akad. Pan la marè, ghi' tegghu', marè tegghu', pas ènjhâm. Ghântè. Amma ba'du. Anapun samarèna. Fama balul amili nasta'miluhu fayatina. Maka dhinèng apa panèka tèngkana orèng sè alako? Nasta'milu, aberri' lako pasèra kaulâ sadhâjâ. Hu dâ' ka amil, fayatina, maka entar pasèra amil, na dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra amil, "Hadza min amalikum." Dhinèng arèya min amalikum panèka dhâri kalakowanna dhibi'na sampèyan kabbhi. "Wa hadza uhdiya ilayya." Bân dhinèng panèka, uhdiya panèka èhadiya'aghi ilayya ponapa dâ' ka kaulâ. Amil ka'dinto, amil sadaqah, amil zakat, orèng sè èpakon mapolong zakat. Amil, orèng sè alako mapolong zakat. Nyamana Abdullah ibnu Lutaibah, Al-Latabiyah. Abdullah ibnu Latabiyah. Carètana, èpakon makompol zakat sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makompol zakat, kembè, napa bân samacem. Zaman-zaman lambâ', orèng-orèng tokang ngala' akadhi ka'dinto èberri'i, saèngghâ lagghi' zakatta bisa èkala' sajhubâ'ân atau sakonè'an bân samacem. Sogo'an la bhâsa. Akhèrra Abdullah ka'dinto, marè ka'dinto pakompol-pakompol nèka hasèl zakat. Sedangkan nèka ghulâ kan èberri'i bi' orèng-orèng. Akhèr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ongghâ dâ' ka mimbar, amètong jhubâ' ka'dinto kalakowan. Ghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' nyebbhut dâ' ka orèngnga. Fama balul amil, bânnè fama balul Abdullah. Jadi, fama balul amil, walaupun orèng kan ètonèng, maksodda ka'dissa' Abdullah. Bi' sèngko' èsoro makompol zakat, teng-dâteng ka pangoca', "Hadza min amalikum wa hadza uhdiya ilayya." Arèya ghulâ kan èberri'. Nèka dhing ghulâ la, ghulâ kan èberri'. Napa dhâbuna Rasulullah kemudian, "Afala qa'ada fi baiti abihi wa ummihi fa nadhara hal yuhda lahu am la?" Apa maka ta' toju'â sapa èngghi amil fi baiti abihi neng è romana bapa'na amil, wa ummihi bân embu'na amil, fa nadhara maka ngolatè amil, hal yuhda lahu am la? Ponapa bhâkal èberri' hadiah lahu ponapa kadhi amil am la otabâ bhunten? Bâ'ân èrè'-berri' jiyâ polana dhâddhi amil. Jhâ' sakèng ta' dhâddhi amil, ta' èrè'-berri'. Coba la toju' neng è romana. Pola bâdâ rèng dâteng. Ka'dinto tamaso' hokomma saka'dinto. Maka dari bab ka'dinto tamaso' orèng molaè dhi'-odhi' ta' toman adi' berri'. Molaè dhi'-odhi' ta' toman adi' berri'. Bit-abitan pas acalonna dhâddhi bupati, dhâddhi camat, dhâddhi napa bhâi. Aberri'. Maka ka'dinto sè èberri'â nèka nolak. Kongang ka'dinto niyatta sadaqah, kongang niyatta ka'dinto nyogo' bân laèn samacem. Tapè ka'dinto nolak. "Fawalladzi nafsu Muhammadin biyadihi." Maka demi zat Allah, nafsu Muhammadin, dhinèng jiwana Muhammad, biyadihi, panèka è kakobâsaan Allah, "la yaghallu ahadukum minha syai'a." Ta' anepo, ya, khianat, ghulul, angala' bânnè hakka. Ahadukum, sapa sala sèttong dhibi' kabbhi, minha, dhâri ka'dinto èngghi zakat atau sadaqah, syai'an, dhâ' sèttong-sèttong, illa ja'a, angèng dâteng pasèra ahadukum, bihi, kalabân itu syai', yaumal qiyamah, è arè kiamat, yahmiluhu, halè amèkol pasèra ahadukum hu dhâ' ka syai', ala unuqihi, ing attas lè'èrra ka'dissa' èngghi, ing attas lè'èrra ka'dissa' èngghi ahadikum. In kana, lamon bâdâ ponapa syai' ba'iran panèka onta. Ja'a, maka dâteng pasèra orèng, bihi, kalabân ka'dissa' ba'ir, lahu, panèka kadhi ba'ir, rugha'un, dhinèng rugha'. Ar-rugha' aswara. Rugha' atau lahu sautun, awat-wat aswara. Wa in kanat, bân lamon bâdâ ponapa ka'dissa syai' baqaratan panèka. Ki syai' ajhelling dâri khabar. Mukhabar, khabar kana itu kan mubtada khabar. Mubtada khabar nèka kan sesuai muannas, muannas. Aslinya syai', syai' nèka mencakup segala sesuatu. Karena nèka khabar baqarah, maka ki in kanat. Lamon bâdâ bhârâng sè èkala' baqaratan panèka sapè, Ja'a maka dâteng pasèra ka'dissa orèng biha kalabân sapè, laha panèka ka'dissa sapè, khuwarun dinèng khuwar, aswar, angar mon ca'na rèng Madhurâ. Dinèng angar. Wa in kanat bân lamon bâdâ ponapa ka'dissa sè èkala' syai'an syatan panèka embe', ja'a maka dâteng biha kalabân ka'dissa syat, Tai'arun ponapa, biha panèka kalabân syat, tai'arun dinèng, ja'a maka dâteng pasèra orèng biha kalabân syat, biha panèka kalabân syat, tai'arun dinèng tai'ar. At-tai'ar. Èngghi, sowarana embe' sè sanget nèka tai'ar. È dâlem bhâsa Arab itu sakabbhiyânna sowara andi' nyama. Sowarana sapè khuwar, sowarana embe', embe' nèka cem-macem. Tai'ar nèka sowara sè cè' nyarèng. Dhâddhi sowarana parhewan-hewan kabbhi sè saolar bân laèn samacem. Mangkana mon bhâsa Arab ka'dinto, biyasa bhâsa Arab, kamus bhâsa Arab èterjemah kalabân bhâsa Arab. Kan biyasa. Akadhi ka'dinto, tai'ar, ay sautun syadidun min syatin. So. Faqad ballaghtu, maka ongghu-ongghu ampon madâpa' sèko'. Nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering, terkadang itu nunjuk asta dâ' ka attas, "Ala qad ballaghtu, ala qad ballaghtu, ala qad ballaghtu." Bi' sèngko' la èpadâpa'. Dâ' remma sè noro'an apa bhunten bân lèsan. "Faqad ballaghtu." Maka ongghu-ongghu ampon madâpa'. Kita beliau di antara sifatnya para nabi. Tabligh, madâpa'. Min wara'i Sayyidina Abi Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau sèttong sa'at ka'dinto maotang pèssè dâ' tatangghâna. Bâdâ kajuna tatangghâna ka'dinto nyebbhâr dâ' ka jhâlân. Ong-naongan. Naong jhâlân nèka cellep. Tapè setelah maotang itu Imam Abu Hanifah pon manabi alèbât neng jhâlânan ka'dinto nyèngsèng dâri ong-naongan. Sampèyan mè' cè' rowetta. Jhâ' bân lèbât ong-naongan cè' celleppa. Anu, bulâ ri'-bâri'eng ngaberri' otang dâ' ka orèng ghellâ' sè andi' kaju, tako' ghulâ ngala' manfaat polana otang. Kullu qardin jarra bi naf'an fa huwa riba. Aslina, ghi ta' seketat sampè' dâpa' ka ka'dinto, kullu qardin jarra bi naf'an fa huwa riba. Tapè min wara'i al-ulama, di antara kewara'anna para ulama.